zos no, lub zos no mas zos lawv hu Xom Xab Mais no na qhov no na. Zos Xom Xab Mais sab tid yog Hmoob coob coob tag zog sab tid ua. Sab no ces ok thiab. Zos Nplog lawv muaj ib tug choj ntawm no hla mus rau sab tid thiab. Lub zos Nplog no no na, muaj peb yim Nplog nyob ntawm no. No lawv hu tias Thang Loo Thab Bam no. Txoj kev no yog txoj kev mus rau nram uas chaw nkuam nkoj nrad, ces cov tsev nyob kiag ntawm ntug dej no. Dej loj tiag tiag na, dej ti nkaus qhov no li os. Dej ti nkaus puag tam no, xyoo no mas dej loj tshaj puag txhua xyoo na, xyoo no na. Saib cov nkoj tab tom los tod los na. Nkoj loj, dej loj tiag tiag na no na. Tsis yooj yim li os. Ub, dej Nab Nkees loj tiag tiag. Los txog dej Nab Nkees los ces rau sab pem no mas dej yeej nyab tas li os. Ces tshuav qhov me me no los rau sab nram no ib qhov thiaj siab ces dej tsis nyab no mas. Yog dej tsis, ces ib puas tsav no ces tsis yooj yim kiag na. Lub nkoj me me no thauj, lub no mas lawv caij mus tau. Tsis yooj yim kiag thiab. Saib dej nyab los, dej loj kiag tiag thiab, tsis dog dig. Saib dej loj tshaj plaws li. Ua, nab nyaj phij lwm no. No ces nws thauj cov nkoj no mus sab tid. Yooj yim kev ua neej nyob teb chaws no. Txhawm lub caij ntuj nag no mas dej loj tiag tiag li. Cov no ces lawv tiv tau cov xav li mus na. Qhov no mas cov me me no mas nrog thauj cov motorcycle thiab, thaij cov scooter xwb na. Mus qhov no rau sab tim no lauj. Tej no mas tsis yooj yim kiag. Koj saib na, dej loj tiag tiag lawm. Nab Nkees saum loj tshaj plaws no tsis muaj li txawm thiab os. Rau pob tid lauj. Saib dej Nab Nkees loj tiag tiag rau pem no lawm cov yawg. Lawv tso dej los mus mas dej loj tiag tiag. Xyoo no mas dej loj tshaj plaws na lawv hais na. Ntawm no mas lawv twb tso tus ເຂື່ອນນ້ຳງື່ມ, lawv twb tso tus dej ເຂື່ອນໄຟຟ້າ nyob puag pem. Nws rau khau mas hais tias nce txog uas 49% lawm na yom. Ces tsam no ces lawv ho yuav muab cov no Lawv muab ib nrab dej pes tso los ces dej thiaj puv no no. Puv tom no rau sab tod no mas dej puv dej nyab tag nrho na, tsuas txoj kev tsheb mus nkaus xwb os. Ces dej yeej loj heev tiag tiag thiab tsis dua dig. Dej yeej loj tiag tiag tsis dua dig xyoo no na. Txij ntua pem nram no los mus tus no ces mus tshuam Nab Khoom os, tus dej no na. Nws mus tshuam Nab Khoom ces los tus no ces mus tshuam Nab Khoom ces yav qab teb ces dej haj loj tiag tiag. Txij npaum dej Kham Xais los mus rau Kham Muaj no ces dej nyab tag nrho li os. Tsis yooj yim na. Peb sawv daws ua neej nyob teb chaws no mas, yog cov nyob rau toj siab mas lawv kuj tsis ua li cas thiab, tab sis mas kho siab xam nws nyob deb nyob siab mas dej tseem nyab xam nws thiab na. Tsis yooj yim kiag, kho siab dej los tej twv uas loj loj ntawd nws los na yom, nws los khaub zig rau cov no ces cov ntoo tu los mus na, loj loj tiag tiag thiab os. Kom peb sawv daws no to taub tias teb chaws Nplog no nws tham ma xaj zoo nkauj heev, tab sis mas txog lub caij ntuj nag mas yeej ua neej nyob nyuaj me ntsis na. Lawv rub los lub nkoj no kom daim no nqa na, cov daim txiag hauv no nws nqa ces tau yuav pais na. Daim txiag no na, kom nws nqa mus rau sab saud na, ces tau yuav pais. Zoo yim coj dej loj loj no thiab mas cov tsav nkoj no tau lais thiab. Ntawm no mas lawv hu ua thaj Din Daeng no. Thaj Din Daeng no mas cov nkoj no lawv xa neeg xa tsheb mus rau sab tid, los rau sab tim no. Thaum ub mas dej tsis tau tau loj mas dej nyob pob nrad xwb, tam sim no dej loj ces dej puv pw nkaus puag tim no tag li lauj. Ho rau sab nrad ces tej qhov qis no ces dej yeej nyab tag li os. Yeej nyuaj kawg li thiab. Tab sis lawv muaj cov neeg nkoj no ces mus mus los los ces lawv kuj ok thiab mas. Dej loj dej puv tag li lawm. Dej puv tag ces mus qhov twg los mus nyuaj kawg.